Meerartaarusukkaluarlutik naartulerniarnerminnik ajornartorsiuteqartut naartulernissaat anguniarlugu Rigshospitalimi ikkussiffigitinnissaannik peqqinnissaqarfik aqqutissiuisarpoq. Periarfissarli tamanna unitsikkallarneqarpoq. Tassa taanna eqqartorluagassaavoq. Nalilersuilluarneq pisariaqassooq aamma ukiumut qanoq amerlatigisut taamatut ikkussiffigitikkiartortarnissaa nalilersooriarlugu aningaasartassaa nalilersorneqaqqaartariaqartussaassapput taakku. Sapaatip akunnerani uani Qanoruutsitsinerput kingulleq aallartippoq. Qulequtarisatta saniatigut soorunami aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Atsioqatigiinnermullu tunngasoq aallarniutigeriartigu. Nunatta inuussutissarsiornikkut nukittorsarneqarnissaanut 220 million koruunit aningaasaliissutigineqarnissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Isumaqatigiissut inuussutissarsiornermi naalakkersuisup Aqqalu Jeremiassenip danskillu inuussutissarsiornermi ministeriata Rasmus Jarlovip ullumi atsioqatigiissutigaat. En god aftale, ja, det, som giver mulighed for grønlandske virksomheder til at få noget opstartshjælp. Isumaqatigiissuteqartoqarneratigullu danskit naalagaaffiat Greenland Venturimut Vækstfondinimullu 198 million koruuninik aningaasaliivoq. Namminersornerullutillu oqartussat 22 million koruuninik aningaasaliillutik. Aningaasat nunatsinni inuussutissarsiutinut siuarsaanermut atorneqarnissaat siunertaavoq. Kalaallit Nunaata aningaasaqarnikkut imminut napatinnerulernissaa anguniarneqarluni. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Aqqalu Jeremiassenip isumaqatigiissut nuannaarutigaa. Uannaq issuseqqinnaarpoq. Naak namminersorneq eqqunneqareernikuugaluartoq. Naalagaaffeqatigiinnerup qanoq suli atorluarneqarsinnaatiginera, qanoq suli isumaqartiginera. Taamaattumik neriulluaateqarpoq tassunga maannakkumut ingerlatat isumaqatigiissummut. Aammalu nuannaarutigeqaara taanna taama annertusiisunut 198 millioner nunatsinnut atorneqartussanik aningaasanik immikkoortitsinerat. Namminersornerullutik Oqartussani taasarpara eqqortorlu unaavoq Namminersorlutik Oqartussat. Taavalu Danmarkip nunattalu inuussutissarsiornikkut qaninnerusumik suleqatigiilernerat illuatungeriinnut tamanut iluaqutaassasoq danskit inuussutissarsiornermut ministeriat Rasmus Jarlov naliliivoq. Altså, hvis vi kan få grønlandske virksomheder til at sælge mere i Danmark, for eksempel, jamen, så får vi nogle gode grønlandske varer, som vi har gavn af. Kalaallit suliffeqarfiutaat Danmarkimut tunisaqarnerulertissinnaagutsigit, kalaallit nioqqutissiaannik pitsaasunik iluaqutigisinnaasatsinniklu pissarsissaagut. Illuatungaanilu kalaallit suliffeqarfiutaannut aamma iluaqutaassalluni. Danmarkip nunattalu ataatsimoorlutik nunatsinni inuussutissarsiornermik pitsanngorsaanissaanut isumaqatigiissut mittarfiit pillugit isumaqatigiissutip ilagaa. Danskillu naalagaaffiat Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallilerneqarnissaannut aningaasaleeqataasuuvoq. Isumaqatigiissut sapaatip akunnerata siuliani pisortatigoortumik naammassineqarpoq. Naartulernissamik kissaateqaraluarluni naartulersinnaannginnermi peqqinnissaqarfiup naartulerusuttunut Rigshospitalimut ikkussiffigitinnissamik aqqutissiuisarput. Tamannalu periarfissaq misissuineqarluni unitsikkallarneqarpoq. Rigshospitalimi Danmarkimi IVF-imik katsorsartinnermut atatillugu tassa mannissamik anillatsitseriarluni anisuumik ikkussiffigeriarlugu illissamut ikkussineq. Peqqinnissaqarfiup nakorsaatit katsorsartinnerlu akilertarpai. Kisiannili katsorsartittumut angalaneq ineqarnerlu nammineq akilerneqartarpoq. Katsorsartittut taamatut akiliisarnerat peqqinnissaqarfiup sullissinerinut malittarisassat atuuttut siunertaannut naapertuutinngitsoq 2018-imi decembarimi paasineqarpoq. Taamaattumillu peqqinnissaqarfiup aappariinnut meerartaarsinnaanngitsunut siunissami sunik neqerooruteqartassanersoq misissorneqaleruttorpoq. Rigshospitalimi aaqqissuusseqqinnerit pissutigalugit IVF-imik katsorsaanerit qassit naammassineqarsimanersut paasissutissiissutigineqarsimanngitsoq peqqissutsimut naalakkersuisoq ilisimatitsivoq. Naartulersimanerluni paaserusullugu misiligut ataasiinnarmik titarneqartillugu pakatsineq. tullissaanullu neriuttuarneq. Meerartaarusulluni Danmarkiliartariaqartarsimasup tassa aqqusaarsimasai. Ilungersornerli Gertrud Villadsen Nielsenikkunnut pilluangaarnermik kinguneqarpoq. Assut qialerlunga nuannaarnermik. Inunnut tupinnarnermik tassunga periataarluni meerartaalersuuvoq uigalu marluulluta. Gertrud Villadsen Nielsenip naartulluni paasigamiuk pilluarnerujussuup tikippaa. Scannikkani anisitatuaa assut aajuna Nuununnguup isigaara angerlaasatuarput. Maanna qaammatit tallimassaat naartuvoq. Tassungali piniarnera ilungersunarsimavoq. Pingasoriarluni katsorsartikkiartorluni Danmarkimut angalavoq. Rigshospitalimi ikkussiffigitilluni naartuniartaraluarnerimi iluatsinneq ajorput. Aliasunnerujussuaq pigivarput, annermik uanga singasarpunga meeraqamik takigaangama. Sumiikkaluaraangamaluunniit qiarusulersinnaasarlunga. Gertrud Villadsen Nielsen uinilu ukiut sisamat sinnerlugit meerartaarniarlutik misiliisaraluarput. Passunneqariartorluni angalasarnermini siullermi kisimiittariaqartarsimavoq. Taakkuninnga pingasoriarlunga soorunami kisimiikkama toqqissisimaffeqanngilanga, saaffissaqanngilanga, kisimiillunga, pissanganerit, stressernerit, sorpassuit aqqusaarpakka. Taava malugivara sisamassaaneeratta, toqqissisimaneruvunga uiga ilagigakku. Qaammatit pingasunngoqqammerlugit uiga pisiniarusuttorujussuanngora. Aatsaallu IVF-imik taaneqartartumik katsorsarnikkut Gertrudi naartulerpoq. Uimma indretterpaa. Qaammatit tallimanngulerput. Uiga 21-nngussavara tallimanngorpat. Gertrud Villadsen Nielsenip Danmarkimut misissortikkiartorlunilu katsorsartikkiartortarnermini angalanernut ineqarnermullu uinilu katillugit 100.000 koruunit missiliorlugit aningaasartuutigereerpaat. Aappariillu Rigshospitalimut ikkussiffigitikkiartortarnerisa Nunatta Peqqinnissaqarfianik neqeroorutaajunnaarallarnera ilaqutariinnermut peqqissutsimillu ataatsimiititaliami siulittaasumit isornartorsiorneqarpoq. Uggorivara taamatut pisoqarnera peqqutigalugu ila uku nammineq kissaatigivillugu meerartaarusunnera taamatut aporfissaliunneqarnera isumaqarpunga tulluarpallarnani inissaminiinngitsoq. Taamatullu ataatsimiititaliami siulittaasup tulliata Stine Egedep neqeroorutip taamaatiinnarneqarnera aamma uggornartippaa. Isumaqarpunga ima periarfissaq taanna unitsinneqarnera uggornartorujussuusoq. Ukiualussuaq taamatut periarfissaanikooriarluni taamaaliinnarlugu unitsinneqarnera ajorpoq. Isumaqataananngitsorujussuuvoq. Taamaammat Laura isumaqatigivara. Rigshospitalimut ikkussiffigitikkiartortut angalanermut ineqarnermullu namminneq siunissami akiliisassanersut aperineqaramik ima akipput. Tassa taanna eqqartorluagassaavoq. Nalilersuilluarneq pisariaqassooq aamma ukiumut qanoq amerlatigisut taamatut ikkussiffigitikkiartortarnissaa nalilersoriarlugu aningaasartut tassa nalilersorneqaqqaartariaqartussaasapput taakku. Periarfissaasariaqaraluarpoq qinnuteqarsinnaanissaq piiffigineqarnissamut. Tamanna periarfissaq ammatinneqartuuppat aningaasartuuterpassuit pinnatik aamma iluaqutaaffeqassagaluarput ilaqutariinnut immaqaluunniit meerartaarusuttunut tamanna periarfissaq ammatinneqarnissaa. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen sammisaq pillugu apersorusullugu maani aallakaatitsivimmi pulaartiginiaraluarparput. Angalallunilu kinguaattoornini peqqutigalugu takkussinnaanngilaq. Sisimiut Avannaani internetsimik atuisut naammagittaqqeqqaartariaqassapput. Umiarsuarmi imaatigut kabelimik iluarsaasisussaq Horizon Enabler sikoqarnera peqqutigalugu Sisimiut Avannaanukarnissaa aprilip aallartinneranut kinguartinneqarallarpoq. Avannaamiunut nutaarsiassaq nuannerpallaanngikkaluartoq Kujataamiut nuannaarutissaqarnerupput. Avannaanimi sikoqarnera peqqutigalugu umiarsuaq sapaatip akunnerata naanerani kujammukassaaq imaatigullu kabelip ajoqusernera Kujataaniittoq suliarissallugu. Internetsimilli atuisut Kujataani naammagittartariaqassapput. Suliarineqarnerami aallartippat Paamiuniit Narsaq Kujalleq tikillugu angerlarsimaffinni internetsimut attaviit qaminneqarallassapput. Kaapilillu suliarineqarnera aatsaat naammassippat ikinneqaqqissallutik. Angerlarsimaffinni internetsit qaminneqarnerani atuisut akiliutiminnik utertoorumaartut Tele-Postip nalunaarutigaa. Qanorli amerlatigisunik utertoortoqarnissaa suliarineqarnera naammassippat aatsaat naatsorsorneqassasoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Attaveqaatit killilimmik pisinnaasaqarnerisa nalaanni inuiaqatigiinni sullissiviit inuussutissarsiorlunilu ingerlatsiviit nalinginnaasumik sulisinnaanissaat pingaartinneqarniarmat internetsip kujataani kivissinnaasaa taakkununnga atorneqassasoq Tele-Postip ilanngullugu nalunaarutigaa. Umiarsuaq kaappilimik iluarsaassisussaq piareeruni avannamut ingerlaqqissaaq, tamannalu aprilip aallartinnerani pissasoq maannamut naatsorsuutigineqarpoq. Poortukkat allakkallu Danmarkimiit nunatsinnut timmisartukkut nassiussat kinguaattoorsinnaasut Air Greenland nalunaaruteqarpoq. Air Greenlandip timmisartuutaani Norsami ilaasunut aliikkutassianik atortunik nutaanik marsip ulluisa 26-ata tungaanut ikkussuisoqartussanngornera tamatumunnga pissutaavoq. Norsap suliarineqarneranut atatillugu Air Greenlandip timmisartoq attartugaa ilaasunik amerlanerusunik ilaasoqarsinnaagaluarluni poortukkanik allakkanillu inissaqartitsinera annikinneruvoq. Taamaattumik nassiussat kinguaattoorsinnaallutik. Silarlutsillugulu timmisartoq orsussamik atuinerusarmat tamanna nassiussat kingulliuttariaqalerneranik kinguneqarsinnaasoq Air Greenlandimi nassiussalerinermut pisortaq Tim Coop Jensen oqarpoq. Kommune Kujallermi ilinniartitsisussaaleqisoqarnera kinguneralu ippassaq saqqummiuppagut. Meeqqat atuarfiini ilinniartitsisussaaleqineq ilinniartitsisullu ukioq atuarfiusoq suli naanngitsoq soraarniuteqartarnerat ilinniartitsisut aamma maluginiarpaat. Meeqqat atuarfiini ajornartorsiutit kommuneqarfiit akisussaasuugamik aaqqiissuteqarfigissallugit iliuuseqarfiginerusariaqaraluaraat ilinniartitsisut isumaqarput. Tasersuup Atuarfiani ukiorpaalinni ilinniartitsisoq ilinniartitsissutit sorliit ilinniartitsisussaaleqissunneqartarnerannik ilisimasaqarluarpoq. Atuartitsisutini aalajangersimasuni soorlu fysikkit, allallu matematikkikkit, oqaatsinillu ilinniartitsisut amigaataajuartuaannavipput. Ukioq atuarfiusoq suli naanngitsoq ilinniartitsisut ilaat soraarniuteqariarlutik allamut nuuttarnerat aamma maluginiarneqarpoq. Imminut aallaavigissagiga maannakkut sulisoqalertarpoq. Taava aamma maannakkut aallarteqartarpoq. Taanna nalunngilara. Assersuutigalugu Kommune Kujallermi ukiup atuarfiusup ingerlanerani ilinniartitsisut assigiinngitsunik pissuteqarlutik soraartarmata Kommune Kujalleq 17-inik ilinniartitsisussarsiorpoq. Ukiuni ilumut kingullerni ilinniartitsisut ukiup atuarfiusup suli naannginnerani soraaginnartarnerat ilinniartitsisut kattuffianni aamma maluginiarneqarpoq. Nikerarpoq kisianni massakkut ikerinnakku soraartartut aamma takissaagaluttuinnarput. Ingammik piffissaq uani. Ilinniartitsisut soraartut nuuttut tassami atuarfiusup suli naannginnerani nuuttartut aamma takissaapput. Siornatigut pissutsit allaanerusimagaluartut ilinniartitsisoq misilittagaqarluartoq oqarpoq. Kommunit atuarfeqarfimmi ingerlatsilernerata immaqa kinguneriussaasoq ilagivaat ilinniartitsisut maannaannaq aamma nuussinnaasartut. Namminersornerullutik Oqartussaniikkallarmata allaavoq, nooraartartut ikinnerupput. Meeqqat atuarfiini ajornartorsiutaasartut kommunit meeqqat atuarfiinut ingerlatsiviisa maluginiarnerusariaqaraat isumaqartoqarpoq. Suliffimmi atugassarititaasut. Taavalu aamma suliffimmi inivinnaagatta uagut aamma ilinniartitsisut, imaannaanngitsunik ullut tamangajaasa aqqusaagaqartarpugut. Sulineq ilungersunarsigaangat pisortanit tapersersorneqanngittarneq. Immaqalu aamma qullersaat, atuarfeqarfiup qullersaat pisortat tapersersorneqanngittarneq aamma tassani ersarissisarpoq ilinniartitsisut toqqissisimajunnaarlutik atorfimminninngaanniit soraaginnartariaqartarnerat. Taamaammat meeqqat atuarfiini ajornartorsiutit kommunit eqqumaffiginerulissagaat ilinniartitsisut kajumissaarutigaat. Kaammattorusunnartorujussuupput kommunit taamaattumik ajornartorsiutit suliffigissaanermut ajornartorsiutit tamakkua atorneqarput. Allivallaannginniarneq iliuuseqartarnissaat. Taakkua aaqqissuarfigineqarsinnaasuuppata sinaakkutinik. Taava immaqa aamma nuannernerussagaluarpoq. New Zealandimi muslimit oqaluffiini marlunni saassussisoqareersorlu inuit katillugit 49 toqutaapput, allat 48 ikilerneqarsimasut. Saassussineq siulleq Al Noorip moskéani pivoq, tamaani inuit 300 missaanniittut tallimanngornermi qinoqatigiileruttortut aallaasersortoq saassussivoq, inuillu 41 toqullugit. Oqaluffimmi allami Linwoodip moskéani saassussisoqarmat inuit arfineq-marluk aamma toqutaapput. Saassussinermut atatillugu inuit sisamat tigusarineqarput. Taakkunannga ataaseq qaamasumik amilik 28-nik ukioqartoq toqutsisimasutut pasineqarpoq. Allat pingasut saassussinermut attuumassuteqartutut pasineqarlutik. Saassussineq piareersarluarsimalluni peqqarniisaarniarnertut New Zealandimi ministeriunerup taavaa. Naak tuluit EU-miit aninissaminnut ukiut marluk matuma siorna taasereeraluartut EU-miit aninissamut isumaqatigiissut suli iluatsinneqanngilaq. Theresa Maymi EU-mik isumaqatigiissutigisaraluaa tuluit Inatsisartuisa arlaleriarlugu itigartippaat. EU-miillu aninissaq marsip 29-anut pilersaarusiorneqarsimagaluartoq kinguartinneqassasoq tuluit Inatsisartuisa amerlanerussuteqartut ippassaq taasinermi piumasaraat. Taamaalilluni Mayp EU maanna attaveqarfigissavaa matumani Inatsisartut piumasaat, tassa aninissamik kinguartitsinissaq akuerineqarsinnaanersoq isumaqatiginniutigissallugu. With a good deal. Jeremy Corbyn. Sverigemiu 16-inik ukiulik Greta Thunberg silap allanngoriartorneranik ilungersuuteqarluni isummaminik nittarsaasisartoq Nobelip peqqissinermut nersornaasiuttagaanut innersuunneqarpoq. Atuarumajunnaarneq imaluunniit suliumajunnaarneq Fridays for Future suliniaqatigiiffiusoq Greta Thunbergip aallarnigaraa. Tamannalu ilaatigut tunngavigalugu Norgemi Inatsisartuni ilaasortat pingasut Greta Thunberg Nobelip peqqissinermut nersornaasiuttagaanut innersuuppaat. Fridays for Future sammiinnassavarput. Tassami nunatsinni GU-mi ilinniartut mingutsitsineq pinaveersaartinneqartariaqartoq politikerinut oqariartuutigalugu Fridays for Futuremit aamma taallugu ullumi ingerlaaqatigiipput. Ingerlaaqatigiimmata najuuppugut. Tamaaniittugut ilinniartut, inuusuttut aammalu meeqqat tusaaneqarusulluta katersuuppugut. Nuummi ilinniarnertuunngorniat akerliussutsimik takutitsinerminni Inatsisartoqarfimmut apuunnerminni politikerinut ilaatigut taama oqarput. Ilinniartummi silap pissusiata allanngoriartornera pinaveersaartinneqartariaqartoq oqariartuutigalugu Nuup illoqarfiani pisoqatigiipput. Ajunngeqaaq nuann' takkuttut. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu Parisimi isumaqatigiissummut qallunaatut taallugu Paris-aftalemut nunat siuttuisa malinninnissaat anguniarlugu nunarsuarmi atuartorpassuit ullumi tallimanngornermi ingerlaaqatigiipput. Nunarsuarmi tamakkerlugu atuartut nunanit assigiinngitsunit hunnorujut missaaneersunit ullumikkut aamma ingerlaaqatigeerrapput. Nuummilu ilinniartut pisoqatigiinneq iluatsilluarsoraat. Ingerlalluartorujussuuvoq aamma tuppallerneqaat aamma inuit amerlatigisut takkussinnaasimammata. Akerliussutsimik takutitseqataasut ilaata ingerlaaqatigiinneq iluarisimaarpaa. Takutittariaqaratsigu nunarsuarput allanngoriartornera pillugu. Taamaattumik torragisorujussuuara taamatut angalaarluta takutinniarlugu. Nunarsuatsinni mingutsitsineq annertuallaartoq. Pisoqatigiinnerullu kingorna Inatsisartoqarfiup eqqaani politikerinut ilaatigut ilinniartut ima oqariartuuteqarput. Siunissarput sorsuutigaarput, nunarsuarput tullissaqanngimmat isumaqarpugut iliuuseqarnissarput piffissanngortoq. Aamma Sisimiuni KTI-mi GUX-ertut atuarfimminninngaanniit illoqarfiup qiterpasissuatigoorlutik kommunip allaffiata silataanukarput. Tassanilu borgmesteri Malik Berthelsen oqalugiartut ilagaat. Pingaaruteqarpoq tamavitta pissusilersuutitsinnik. Qaqortumi ilinniartut ullumi aamma ingerlaaqatigiipput. Oqaatigineqareersutulli nunatsinniinnaq ingerlaaqatigiittoqanngilaq. Aamma Parisimi ilinniartut katersuupput. Sverigemi aamma nunanilu allarpassuarni pisoqatigiittoqarpoq. Nuummut uteqqeriarutta GUX-imi ilinniartut oqariartuutitik politikerinut apuussimallugit misigipput neriuuteqarpullu. Neriuppunga politikerit ilumoorlutigissagaat suliniuteqarlutillu. Nunarsuarmi nunat 100 missaat peqatigiiffiusut oqaatigereerparput. Tamatumunnga atatillugu oqaatigiinnarsinnaavarput illoqarfiit 2000-init ikinnerunngitsut ullumi pisoqatigiimmata. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanorooqtitsinitsinni kingullermi saqqummiussinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.